Mungia kamisiram khoro edisi village amsayo burirono khuteng bangmoni panda khlaijaka tipra mothani bakhak dei o pandawo BJP IPF tikya kare tipra mothawo hapakya khungsini nukhuni khorok nechi tham voter pandawo manjaka YTF Vice President Dilip Kumar Munda kasam bodol ya kare tipra mothawo phai rongno lamsogina kha mothani adongro kothomni bisingtui YTF ni adong shaka badha kotor yongma salno rogei TDADC hapangtei Bubagan ni dabi mumbai khuteng bangmani panda khlajaka bote boshaka paithangni choba angka gertar tripalen khuteng bangmani simi jundal jaka gala haine bagi nango gertar tripalen haine baguna bubagan toidul mumbai gertar tripalen ni choba wo bubagan logine ne bagi ko kusal kha lukurongno Belakai hambai tini 15 Agast 2021 mungya kami adi blok bai khobjak siram khora 1 nong wato tini khuteng baglemen panda angkai tini o pandawo sini phaimanda phaika sini blok ni Asambari Bidhan Sabha ni blok ni member Sudendra Jagorma tai sini siram khora ni chairman tai vice chairman angkai jeng tini khuteng bagmani panda simiya jeng tini corona je virus ni yakadina bagai vaccine ni tei bachang tini buma ba dolama jeng kok salakya aboni loga bubagaran dia thansa hamjang mana a kokrona bachang tini the greater tipalen jeng bahike manai jeng thansani kokrona jeng kok salakya angkai tini paithago jeng tini aro joining program tongo tini bubagarano hamjagai bubagarani ideology ekha tini thansani je toba greater tipalen hamjagai I50 BJP ni tini tibra sarok tini tibra mathawo phai সাত পরিবারে 21 ভোটার চিনি ত্রিপুরামাঠা ফাইজেন ফাইবেকা আং বরং চিনি ত্রিপুরামাঠা YTF ni Vice President engai ang buma ani khabai khabai lamsako tai sing dabu borok bai hakkai bang khaino sing tin o je ideology ekaba bubang je nahar mama sing yatar tiplen mai sodara sing mane borok soba khaina sing bai tobrika kai askina hamai Dara tini 15 Agust kitingai nai naro aro asuk lai mane karon tamni bagai tam pana sing jaka. Acha leke hambai tini 15 Agust Bharat Swadhin mama din nong ni channel bisingti Tripura sarong jotono khakam ya pharo tai sibai ya pharo. Jeng tini Bharat Swadhin mama ni din yakaba 15 Agust jeng mungya kami adi blobai khobjak siram khora eknong wato khutung baglamani panda ADC habang yakaba tini bubagara bai dagi mumbai jeng tini oro khutung baglai tongo angkai jeng sanani musungo nong ni channel ni busungtui khutung bagmani simi bai chini permanent solution ya jeng angkai chini greater tiplen nango jeng hakiroi manai nango tini je bubagra asuk dini pore 70 বছর chini borok asuk thogika jengno buini borok asuk asuk thogika chini borok asuk thogika tini paithangni chabawo bubagra thansa ni chi thogoi thongmani jarawo jeng okokno Pirani ni bagainya jeng tini o panda buka kaya angkai ang lukurono nong ni channel bising tawon pawon ni musungo jeng khuteng bai thangya chini hana jeng phirong mana ni bagai chini identity ekaba tibrasana o hawo jog jeng oro bin identity musang pawon ni bagai chini bubagara bai bin imang no jeng sampurno khlaya angkai jeng kumai thanai aboni bagainya 2026 jeng saimano delimitation ngai ekaba Bharat ni Sambidan readjustment ngai 2023 ni porai angkai chini o dadi rok sanai manani khub chance ko muni thanai aboni bagai tini bubagara pasaka jeng jotno kha baksa pal baksa yak yak khayai bubagara ma suboi greater tipalai mai sak jora jeng jotno phani ban nene jeng ko tangga Acha mo dara mo paran mungke amo parane mungkai Podomohon para siram khora edisi bilis ni andara mungya kami adi blok daran mo ani mungkai Dilip Kumar Munda YTF ni Vice President dara nang tini oro phaimani karon tamni bagai phike angde ang bubagarona hamjagai tini mane bubagarani yakno romnani nei phaika nga sedar nang agi bo party ro phaitang mani ang emna khai BJP khaitong BJP khaitong hano mane borno ang hamjabo hiya kahambo mane kaham no jotono kaham himpano borok ba ang tonglia ang bukung barono hamjagai sini bubagarano hamjagai ang jotono sini bukung barabai mane jabak khainani nei ang dini oro pheke ngai teka sekok da ngai dara ni mungke tam jaka an bung khai Asuk Kumar Deborma bo panchayat tamani Chin mong ko mongge
Siramkhara Siramkhara Panchayat. Dara ni paran mong hike? Biarai para. Derai para. Biarai para.